Mae'r testyn enw bod hwnna yn yr epistol at y Rhufeiniad a'r 5 benod a'r adnod gyntaf. Am hynny, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Duw trwy Iesu Grist ein harglwydd. Cyn dechrau, chi ofyn cwestiwn i chi. I chi sydd yma yn y capel, a hefyd da ni ar y we, a da ni'n gwybod lle da ni'n cyrraedd. Ella bod ni'n cyrraedd pen draws i'r ôl, Sir Benfro, Sir Fynwy falle, a gofyn i chi'r cwestiwn hyn nawr. Ydych chi'n credu yn Duw? Mae lot o bobl o digon hirllig i ddweud bod nhw ddim yn credu bellach. Ond beth amdano chi? A rhaid sy'n clywed y geiriau hyn. Ydych chi'n credu yn Duw? Ydych chi'n credu bod yna nefoedd? Ydych chi'n credu bod yna uffern? Dwi'n hoffi sôn am uffern, ond mae'n ffaith y mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyfeirio at uffern llawer mwy o weithiau na mae'n cyfeirio at y nefoedd. A'r rheswm yw hyn, oherwydd mae uffern rybydd i ni, yn rybydd. Wel, beth yw uffern? Wel, mae'n rhagwyddoldeb. Mae rhan fwyaf o bobl mynd yno. Mae yna dorfeydd yn tywall i mewn iddo bob dydd, bob nos. Llawer iawn. Mae yna boeni yna. Mae yna alad yna. Mae yna eiriau fel hyn o beth o'n i wedi credu. Bron i fi. Fe yna lawer yn dweud, bron i fi, bron i fi. Un arall yn dweud, wel, o'n i'n gallu maddau yn ffrind. A fe ydy dod Duw thai, os na ti'n gallu maddau dy ffrind, wyt ti wedi ddim di deall maddeuad dwi'n rhaid i ti. So, uffern amdani. A dyma lle rydw i. A dyma lle byddai. Ac ar ôl mil a mil a mil o filiynau o flynyddoedd, yma byddai. Fydd amser yn diflannu, jyst fel mae yn aros am byth. Uffern, nefoedd, y mae Duw yn sychu bob deigryn oddi wrth ein llyged ni. Y mae Duw yn gwellan doluriau. Y mae Duw yn rhaid heddwch a thangnefedd i ni. Ac y mae dan Duw i blant le arbennig. Mae yna fythol hapusrwydd. Mae yna canu gwahanol iawn, a canu dwys iawn. Mae yna foliannu oes. Mae yna nefoedd. Mae yna uffern. Ond beth sydd yn ofnadwy gen i ydy bod nifer mawr o bobl yn credu bod nhw'n mynd i'r nefoedd, a dyn nhw ddim. Dyn nhw ddim di deall maddeuant. Os na fedrwn ni faddau, sut gallwn ni ddeall maddeuant Duw? A ni'n aml cael pobl yn dweud, na i faddau byth o. Os felly, ddeall i di byth faddeuant Duw. Wel, gyfeillion, lle ydych chi ar y daith? Pwy ffordd ydych chi'n mynd? Mae'n beth pwysig. Mae'n rhyngoch chi a Duw, mae'n preifat iawn, ond mae'n real iawn. Pa ffordd ydych chi'n mynd? Wel, allai chi dyma gen i amser? Wel, oes? Falle heddiw? Falle ddim heddiw? Falle bori? Pwy sy'n gallu dweud? Wy'n cofio hanes un dyn pan oedd diwygiad yn yr Hebreideiad yn ymffrostio nad oedd yn credu yn y diwygiad o gwbl. Ac oedd o ar lori, y cefn o lori, wneud rhyw waith,
loris yn mynd wrth gwrs. A dyma fo'n dweud, peth diwetha dwi'n neud, byddwn ni ddim yn credu, a fi gwmpodd a fi farw. Ddigwyddodd hynna. Fydwch chi'n chwarae gyda Duw. Ydych chi wedi paratoi eich enaid i fynd i'r nefoedd. Da ni'n paratoi gwyliau, o bobl anwyl gwyliau, o wyliau i wyliau, o bleser i bleser, o wledd i wledd. Felly rydyn ni'n lle mae'n bywydau bach ni, hefyd bach eisiau bwyd, eisiau gwyliau, eisiau chwarae. Ond dim Duw. Dim Duw. Dim deall Duw. Ein pwnc ni yw ffydd. Beth yw ffydd? Y ffydd sydd yn dod â ni at Dduw. A pan mae o'n dod â ni at Dduw, mae o'n troi yn olwg. Sy'n eisiau ffydd wedyn, da chi wedi weld o. Mae o'n troi yn olwg. Mae'r gobaith yn cael ei wereddu, ond mae cariad yn para'n dragwyddol. Mae angen felly edrych yn fanwl ar ein profiad i wneud yn siŵr ein bod yn blant i Dduw. Da chi hefo fi? Dwi isio chi ar hyd i'w gwrando ac yn edrych i wneud yn siŵr eich bod chi'n blant i Dduw. Dwi'n siŵr fe llawer nawr wedi symud o'r rhaglen hyn i rhaglen bach arall. Rhywbeth bach simsan. Ond felly fod chi'n gwrando. Da chi wedi rhoi ymlaen to. Well i fi wrando i weld beth sy'n cael yr hen wla i ddeud. Rhaid cychwyn i ddisgrifio beth yw ffydd. Wel, mae o'n credu bod Duw, Tad, Mab, Ysbryd Glân, a mae'n credu bod o'n dragwyddol. Mae'n credu bod Duw o greawdwr. Mae'n credu bod Iesu Grist wedi cymryd natur ddynol. Mae'n credu bod Duw wedi anfon Crist i'r byd i wneud rhywbeth ynglyn â phroblem fawr sydd gyda ni, y broblem o bechod. Heb Grist, does dim gobaith. Does dim gobaith ydy'r nefoedd. A pan ydych chi'n meddwl am y crefyddau eraill yma, does gan nhw'n un byd ond dychmygion. O'n i'n meddwl chi darllen rhai ohonyn nhw, ond maen nhw'n wirion. Maen nhw'n wirion, fydda chi. Dyn nhw'n gwneud dim synwyr o gwbl. Yr unig un arall yn eipyn y synwyr ydy bod a maen nhw, a'r hesed wedi bod yn bach yn nhw, maen nhw'n eista a meddwl dim byd. Just gadael nhw wagle. Nonsens. Ynte, i gyd, nonsens. Mae rhaid ni gytuno gyda'r gwirionedd, mae hwnna ti mewn i ffydd. Mae rhaid ni gytuno yn meddyliau ei garu yn ein calonau a credu gyda'r ewyllus. Da chi'n gweld y drefn, gwybod, caru, derbyn, ewyllus. Mae Iagon dweud rhywbeth fel hyn. Pa fydd i fy mynodir o dywed neb fod ganddo ffydd ac heb fod ganddo weithredoedd a ddichon ffydd y gadw wef. Mae yna ddysgeidiaeth wedi bod ar hyd y canrifoedd. Fe nes i hanes yr eglwys a'r cyfnod yna yn bennaf a ddiddorol dros ben. Ond ar ddysgeidiaeth i gael oedd yn mynd yn erbyn Duw mewn un peth. Da ni'n credu. Mae'r enaid yn credu. Mae'r enaid yn credu. Ond mae'n nghorff bach i yn cael ei belicydd o. Mae'n nghorff bach i yn cael addoli fel lecyn ac yn ei neidio a dawnsio rhywbeth ecio ni. Ond mae gyda ni ffydd. Mae hwnna'n meddwl, ond dim yn ffeithio fy mywyd i mewn unrhyw ffordd. Dwlu. Dwlu noeth y te. Mae yna lawer fel yna. A mae'n mynd o hyd. Heddiw mae gynnu fe enw newydd. Alla rhaid 20 enw i chi. Ond ydy'n presennol. New Calvinism.
pastor. Un arall, New Covenant Theology. New wir? New, mor hen ar byd bron. Ddim new o gwbl. Ond mae o mor ddymunol. Da chi'n cael credu yn gywir. Ond ydy o ddim yn ymyrryd a'ch bywyd chi. Diolch yn interferio a'ch bywyd chi. Da chi eisiau byw hwnna. Na I feddwl amdano, nes ymlaen falle. Ond ddim nawr. Ddim nawr. Mae gen I lot o ffrindiau. A da ni'n mynd â lot o lefydd. Yn yr hen amser, os o rwy'n yn cael gwyliau, doedden ni ddim yn, ond os o rwy'n cael gwyliau, peth cyntaf chi'n neud oedd chwilio am gapel. Yn cofio pan morwen a fi briodi, eithon ni I St Ives am y mis Mel, wythnos, nid mis fyr hynny, wythnos. Wyddech chi beth eithon ni drwy'r cyntaf? Mynd rownd y capeli I weld lle cwr gweddi. Efo gwrdd ni rhywle I fynd I Sul, a o'n i'n gweld debyg gyda fo ar ffydd yna. Dyna beth oedden ni'n neud. Y beth cyntaf chi'n neud oedd chwilio am gapel. Dwi'n meddwl, heddiw, bod yn meddwl am y pethau hyn. A pobl yn dweud, dwi'n aelod o gapel yma'n gyledd. Fel am ei heddiw. A maen nhw'n credu bod yn mynd i'r nefoedd nonsens. Yn te? Cytuno wel, nid ffydd a byw bywyd a fradlon yn golygu dim. Rhaid gweld mae gan ffydd efaill. A'i enw fo yw Edi Feirwch. A Edi Feirwch ydy bod yn ddrwg calon gyda chi. Yn ddoli'r calon gyda chi. Bod chi wedi pechu. Bod chi wedi gwneud drwg eich cymydog. Bod chi wedi gwneud yn gas am rywun. A bod chi'n edifarhau am yr fath agwedd. Oherwydd chi'n gwybod bod chi'n pechu yn erbyn Duw. Fedrwch chi'n deall ffydd. Nes chi wedi dweud mae ddrwg gen I am beth ydw I. Neu dim ond chwarae plant I chi. Mae rhaid wedi farhau. Ydych chi wedi edifarhau? Bob un ohonom ni. Byddwch chi da ni'n gallu canu rhifwr neu'n bendithion fes yn un ag un. Rhifiwch eich belltithion. Mesul mil a mil. Pechaduriad I ni. A oes gobaith. Oes o ffydd. A mae'r ffydd yma yn rodd gan Dduw yr ydyn ymddiriad yn yr arglwydd yn credu bod ymhechod fi arno fe roedd arno bwys a iogrwydd. Mae rhaid cosbi pechod i'r enaid colledig, mae yn cael ei dalu yn uffern dragwyddol. Ond mae Iesu Grist mewn amser yn derbyn nid yn unig ymhechod a I, ond pawb sydd dod a taflu faich oedd ei war wrth deimlo dwy o loes ac yn gweld mae wedi cymeryd y cyfan. Mae wedi gweld cymeryd y cyfan. Mae hynna'n beth rhyfedd am ymyddiant. A mae Crist yn estyn I ni fyddaiant pechodau ac mae ffydd. Da ni'n cael ffydd I gredu yn y groes. I'n cofio unwaith gyfan Magani. O'n i'n weinidog yn y wlad ac oedden nhw'n cael hwyl ar I fel maen nhw mewn cyfan Magani. Ac oedden nhw'n canu ffarwel, ffarwel, pob eilyn mwy. Mae cariad Iesu'n drech yn y hwy. Ac ar ôl y gymanwa straight i'r dafar. Fel oedd I. Fel oedd I. A wyddwch chi be nes I unwaith? Fynd o'i blaen i'r dafar o blaen British Legion. A sefyll efo yna fel soldiwr. A gweld nhw'n pasio. Oedd nhw'n pasio.
O dipyn o gosod fi cofio i wneud hynna hefyd. Wel, os ydych chi wedi derbyn maddeuant, ac os ydych chi berthynas gyda Duw, mae'n aros efo chi ym mhob amgylchiad. O chwarae degau, mae y berthynas efo Duw yn dod i bob rhan o fywyd. Mae enghraifft fel i chi. O'n i'n weinidog yn y wlad, ac o'n i'n mynd i nifer y capeli, ar beth yn alw'n gylchdaeth, ac o'n un Hymraeg fach, oedd i wastad yn diolch i fi. Na'r unig un diolchodd i fi erioed. Ac oedd i rhaid diolch i fi. Bach oedd i. Ac rhyw ddynod hynny'n mynd i weld un o aelodau haped i yn y cartre hen bobl yn Aberaeron. Ac hen wyrcas oedd hi, ond wedi cael ei thwtio dipyn bach o baint yma thraw. Ac o'n i'n methu ffeindio ffordd. A dwi'n gweld drws, a goles i drws, ond y steps i lawr, a rhyw rŵm yn ygol neis, ond dim ond ffenest fach oedd hi, a 4 cot. Wyddoch chi rhywun hoed hen bobl mewn cot. A dyma mi'n mynd i fyny, a meddwl fi, Miss Jones oedd i raw, hello Miss Jones. Chi'n cofio fi? A dwi'n bachgen i fi. Wel, sy'n ni gweld chi fan hyn, wel, dod yn man arall i fynd fe. O rai fi ddod yma, a da chi'n hapus, wrth fy modd fe. Wrth fy modd. A da chi wir. Chi'n cael llawer eich gweld chi? Wel, ti'n gwneudwch yn dod. Wel, mae gan o 4 eglwys fe. Does dim disgwyl. Wel, na, beth yma blaenoriad o ffermwyr yn nhw. Os gen ffermwyr fe, ddim amser, yna chi'n disgwyl gormod. Na. A beth am gyfeillion? Wel, o'n allan dweud, o'n nhw'n nabod fi'n dda iawn. Dda iawn felly, te. Oedd i hyn, da chi machgen bach i mai. Mae gyda fi. Trwy'r amser. Dio beth yn fy ngadael ni. A dwi wrth fy modd yn ei gwmni fe. A fyddai'n falch pa fydd o'n galw un dwrnod a gafel llaw i a mynd â fi adre i'r nefoedd. Fel y mae ffydd yn gweithio. Mae o'n gysur mwy na pres a'i gynnig byth. Y broblem yw pechor cho. Yn y profiad y ffydd yn yw, yn ein wynebu bywyd pechadurus, a rhaid cael ein argyhoeddi o hwnna. A dyma beth mae y benod yn dweud am bechod. A ffordd tangnefedd, nid adnabuant, nid oes ofn Duw, ger bron y llyged. Na chi ddywediad? Beth sy'n gwneud chi dweud am bechaduriaid? Wel, dyn nhw ddim yn nabod tangnefedd Duw. Dyn nhw ddim yn deall beth yw tangnefedd yn y galon. Does gen nhw'n syniad am hynny. A calon nhw'n llawn o ryw bethau neu gilydd. A does im ofn Duw. A dwi'n ffeindio rwan fel bod mynd ymlaen i fi bach. Beth, ta beth. Fod mod i'n gwybod mod i'n credu, eto mwy am byd dwi'n meddwl am y diwrnod yna'n galw fi atre, a hefyd y sicrwydd yn mae'n halon fod yn mynd erbyn ni, eto mae yna rhyw barched i gofn. Sut byd i pan ein wynebu Duw, ysbryd yw Duw, perffaith yw Duw, glân yw Duw, a sefyll o'i flaen o, a fydwch chi'n mo'i dwyllo fo. Mae'n amhosibl i dwyllo fo. Fydwch chi'n dweud bod chi'n ganwr da, canu'r groes ac yn y blaen, neu adroddwr da. Mae oedd y real. A chi wedi credu. Da chi wedi eich derbyn gan Dduw, yn blentyn i Dduw. Eto mae rhywbeth rhyfeddol serch hynny. O'na esgob gan y Saeson
yn gogledd Lloegr, Rail oedd i'r efo. A dwi'n dweud beth fel hyn. Mae marw efo i gredadun yn beth dwys iawn. Dio ddim wedi bod y ffordd hyn o'r blaen. Dio ddim wedi bod. Ond i'r angredadun, mae'n drychu'n nebus fo. Oedd o'n dda, chwr. Ond i'r credadun, mae'n ddwys. Da chi'n mynd dawnsio ffordd. Da chi'n mynd neidio bethau gwirion. Mae'n ddwys. Da chi ddim wedi bod y ffordd hyn i fynd. A da chi'n mynd i weld rhywbeth. Da chi'n mynd i weld glendid. Na welsoch chi erioed o'r blaen. Da chi'n mynd i weld tangnefedd. Na thimloch chi erioed o'r blaen. Test bach fi bos chi'n iawn. A da chi yn gallu maddau os i rwy'n wedi clwyfo chi. A clwyfo chi'n wael. A gyda'ch calon o'ch chi dweud, dwi'n mynd i feddwl hwnna. A dwi'n mynd rhy bell. Felly, da chi ddim wedi deall maddeuad Duw. Maddeuad Duw. Chi'n deall, dyna'r safon. I ddeall maddeuad Duw. Rhaid chi hefyd ysgu maddau. Felly, pam mae pobl mor ara? Fel hyn mae pechadur, nid yw yn naturiol yn gallu deall yr ysbrydol, y mae feddwl mewn mantell o dywyllwch. Cyn i'r ysbryd glad ddechrau gweithio arna ni, mae yna fel rhyw glogyn, mantell o dywyllwch dros y meddyliau. A dyn ni ddim yn deall. Wyddoch chi, dwi'n cofio yn y Capel Cymraeg yn Wolton, o'n i newydd ddod i'r bywyd, ac y ffrind i'r hoesi, ac oedden ni'n canu pam o pam bechadur Cyndyn. Ac o'n i fel, o, ddim yn dda, ac o'n i rhoi pwts o fo, edrych arni. Yn meddwl, pam ti'n pwno fi? Oedd o'n fawr o. Ac oedd yn canu nerth i ben, canu well o lawer na fi. Does gen i'n llais canu, oedd o gan o lais canu, ond oedd wedi deall dim. Mae rhaid i'r ysbryd glân agor y meddwl i nabod eich hun, i nabod eich hun, ac i ddangos beth yw eich cyfeiriad chi. Mae rhaid i Dduw dorri trwy'r tywyllwch, ac yna da ni'n dechrau gweld, o ie, mae yna Dduw. O ie, mae yna uffern. O ie, mae yna nefoedd. A fedrwch chi ddim chwarae rhwng dau camp. Wel, beth yw... Byddwch chi, os gael roed enghraifft dwi'n, wel, nath o rhyw drawiadol iawn i fi, ta beth. Mewn eglwys bybyddol oedd yw hyn, yn Saint Pedr yn Rhufain, yr eglwys fawr efo pab ac yn y blaen. Ond o'na arlunydd enw'n Leonardo da Vinci. A fe nath o ddarlun enwog o ddydd y farn. Ar y to, ond yr uchder, oedd rhyw declig yn y fo, mynd â fo i fyny, ac oedd o'n gorwedd i beintio am flynyddoedd. Ond beth sy'n ddiddorol di, da chi'n gweld darlun o'r barnwr, a da chi'n gweld un ochr efo llyfr mawr, llyfr y bywyd. A wedyn llyfr enfawr o'r ochr hyn, llyfr marwolaeth. Ond dyna beth i sy'n y sylwi, o darlun nid y llun oedd mynd i'r uffern, ond yn un o'n newydd gael y newyddion bod yn mynd i'r uffern. A dyma'r darlun i chi. Os yw'n rhaid ddangos i chi. Oedd o'n... fel sef yn eistedd. A wyneb
wedi cael ei ddal fel hyn rhwng y dwylo. A hyd yn oed yn y print o gen i, yn ei lygaid o, oedd y pictiwr o anobaith. Oedd o mor trawiadol. Anobaith. Fel oedd e be? Trygwyddol. Ac oedd o trysodd hyd oedd yn y print o'r pictiwr mawr yma. Dyw byth yn gwneud camgymeriad. Dyw byth yn gwneud camgymeriad. Beth yw gras dyw te? Yn iawn yw fod yn iawn gyda Dyw nawr. Gael ei bach bach am hwnna. Rhywbeth da ni'n ddefnyddio, os da ni'n bryderus am rhywun, wyt ti'n iawn? A wedyn os yw'n cael rhywbeth ateb, a da ni'n hoffi'r person, wyt ti'n iawn rwan? Wyt ti'n iawn? Wel, y peth mawr yw, dyna beth yw cyfiawnhau, efo Dyw. Ydw i'n iawn efo Dyw? Ydw i'n iawn? Wyt ti'n iawn? Ydw ti'n marw reiriad yma? Wyt ti'n iawn? Wyt ti'n iawn efo Dyw? Cyfiawnhau yw hynna. A weithiau da ni trio, da ni defnyddio'r geiriau, cyfiawnhau yna. O, wel, dwi'n meddwl ddrwg, dwi'n hyn tal. Na, wyt ti ddim yn iawn efo fi. A dwi ddim yn iawn efo ti. Wyt ti ddim wedi dilyn y llwybr rydw wedi roddi i ti. Ond os ydw wedi cyfiawnhau, os ydw ni yn iawn gyda Dyw, os yw'n pechod â ni wedi cael ei rhoi ar y groes a derbyn maddeuant, mae yna dderbyniad i ni yn y nefoedd. A mae yna groeso. Fedra i ddim dychmygu y fath beth fydd o. Fedra i ddim, a mi fydd o'n rhyfeddol. Mae'r cyfan gorffwys ar ein harfau Iesu Grist. Yn y benod, un o'r penodau, mae'n sôn am Abraham. Gan y ffydd o ganddo fe, i adael i'r Caldead, ei ffydd yn llwyr yn yw, ac yn mynd tro allan. Mae rhaid i ni'n hefyd, gan yn ffydd yn llwyr yn yw. Ond wyddoch chi beth dwi wedi weld, adegau dwi ddim wedi disgwyl. O'n i'n y wlad, ac o gen i ardal fawr iawn o lle oedd y ffermwyr bugeliad o'n i gyd. Ac capel enwad, a wyddoch chi just perthyn. A o'n i'n sydd o'n aelod, a just dweud dwi'n dod yn aelod, na'r cwbl. Wel, o'na un teulu, a mae hyn yn wir i chi, a tad a'r gŵr a'r mab. Na, oedd yn wedi capel? Na, gwael. Ond o'n talu mi set. O'n talu am set i capel Cymraeg. Talu mi set. Ond o'n nhw byth y capel. Ond nad un am hollol iawn. O diolchgarwch yn beth mawr yn o wlad. Ond yma'n pregethu am beth yn natur, ond o cwr diolchgarwch yn beth mawr. Ac yn y cwr, fel hyn yn nhw, bydda'r tad yn dod i flwyddyn, a flwyddyn nesaf y fam, a flwyddyn nesaf y mab, o byth y tri, un ohonyn nhw mewn rota o 2 blynedd. Wel, bwthyn bach tlawd oedd o, a llawr pryd. A dwi'n cofio ni wedi bod yn pregethu beth o'n nhw ddweud Ship a TV yn y de. Dyn nhw ddim yn de lag o gael Ship a TV nhw. A dwi'n cofio ni dod at pregethu yn de, ac yn dod o fanno, o'n i'n galw bob dydd i weld y fam o'n i. Oedd cancer a nec oedd i marw. Ac oedd i'n mynd bob dydd oherwydd o'n i'n poeni mi hynna di. So mae'n hynna hyn o, mae'n hanner 8 i 9, a hynna'n hwyr yn y wlad, cho. So nhw'n codi'n gynnar.
Ac bynnau, rhaid cael dim sens o hynny anyway. Ac dyma'n penderfynu mynd. A beri cwad, o chael eich car mewn yn y gorsydd, a rhaid chi bod yn union o ffordd o'r goeden i dilyn ei blaen. A dyma fi'n gweld lamp yn y ffenast. A dim trydan, chwa. A dyma fi'n mynd at, oedd y tad a'r mab yn y drws. A meddwl nhw, o diolch Bigel, mae di bod yn galw amdana chi trwy dydd. Ond dim pwynt i chi gael ti nawr. Mae wedi darlo bron. Mae doctor wedi dweud fydd i fwy na ryw awr. Ac felly, ond gai fynd i fewn, meddwl fi. Cywch siwr nhw. Nawr, oedd y stafell wedi mor fach, oedd hi'n gyda'r ar rwy ochr, ac oedd hi'n anodd iawn i stwffio eistedd lawr na. A ni'n nabod hi, ac meres i'r llaw hi. A mae'n agor i llyged. Am y tro cyntaf, mae'n Bigel, mae. Bigel. Ac hi'n clywed i cariad fi. Ydw, mae. A dyma dwi am weddi, ond o'n feddwl hi, gweddi, gweddi, gweddi. O reit, mae fi. Ond wrth weddio, nes i adrodd emyn. O fy enaid, cod y olwg, gwel yr amlwg, ben y bryn. Lle bu'r Iesu'r cyfaill ffyddlon, dan yr hoelion dyr cyn hyn. Talodd yno swm dydyledd, ei gwerthfawr waed ei galon friw, yr oen di eog yn amarw, a minar eog yn cael byw. Ond nid yna'r gwbl, fel oedd hi'n dod i'r man, yr oen di eog yn hwn, a minar eog yn cael byw, dyma'n gwasgu fy llaw i. Mae rhaid chi gael y profiad o gwraig ffarm, gwasgu llaw. Chi'n meddwl chi'n llaw yn chi yno, gwasgu llaw i. A marw. A dwi'n credu, fydd un o'r cyntaf felai. Oedd i gadael i'n hwyr, ond fe ddas. A gymaint yw trigaredd diw, os dyw'n ato, mae o maddwr cwbl. A da ni'n dia yn crag uffern, a'r boena tragwyddol, ac yn ddiogel, yn y nefoedd. Rhaid cael gwybodaeth, rhaid teimlo, rhaid yr wyllus hefyd, rhaid bod felly. Medda salme i perhodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Nid gandwch. Ie perhodiwn ar hyd cysgod angau, nid ofnaf niwed. Pam? Canis yr wyt ti gyda mi. Na chi, dechrau marw fel la. Canis yr wyt ti gyda mi. A gweld gogoniant yn efoedd. A mae'r enaid wedi dod ymhell o anobaith i obaith buwiol. A mae croeso ni, a mae diw ei hun yn ein croesawu. A mae'n hyfedd fel chi, mae'n gwybod y cyfan, a mae'n gwybod am yn dagre ni. Mae'n gwybod am y pethau da ni wedi dioddau. Mae'n gwybod y cyfan, a mae'n gwybod fel da ni wedi pwyso arno fo. Mae'n gwybod y cyfan, ond mae'n sychu pob deigryn o'n llygad ni. Ydy. Ac mae'n yn cysur o ni. Ac mae'n derbyn i mewn i le nad oes dagrau, na dioddau, na marwolaeth, na ffoen, na unrhyw beth y gyddol fel yna, ond croeso'r nefoedd. Wel, cwestiwn. Pam? Pam o pam bechadur cyndyn? Pam y colli denau drud? Mae dy greuwr heddiw gofyn, pam yr ymgyndynu cyd? Pam
yr ail groesawyr Iesu, pam na fod i droi a byw, dar fydd o dros at wedi, dychwel at y diw. Prysur ddarfod, mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di, i ti, yn ysgawn chwarae, dirwyn mae dy oriau di. Ymha le, y byd y drigfan, wedi lir y byd ar dan, o fy enaid, meddwl weithiau, am y siwrne sydd laen, cyn i ddiw dy roi fyny. Cyn i dorwedd yn y bedd, cyn i angau dy ddychrynu, mynd adnabod Duw a'i hedd. Awch chi wedi o. Da ni'n diolch i ti o Dduw am y cyfle rydyn ni'n gael i addoli di. Yn diolch i ti o arglwydd am fawr y gariad ag atom ni. Ac yn gofyn ti bendithio bob un ohono ni, hen ac ifanc. Does dim ond chydig o flynyddoedd i fynd, fydd neb ohono ni sydd yma nawr yma. Amser yn mynd yn gyflym. Trysorwn y munudau, a'r funud honno lle da'n dweud, credais, mwyn Iesu, amen.